Rahli sadari wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma in kana qawli hadza mardiyan indaka faftah qulubana wa sam'ana wa absarana wahdina ila siratikal mustaqim. Kalal muallifu wa syarihu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Jadi bengahnya tanya takkan baca tentang sifat kikir ataupun bakhil. Al-babu sabi'u fi zammil hubbil mali wa zammil bukhli. Bermula ini suatu bab yang ketujuh pada menyatakan kecelaan orang yang kasih akan harta dan menyatakan kecelaan orang yang bakhil, yakni orang yang kikir. Adapun kecelaan orang yang kasih akan harta itu, maka diketahui daripada firman Allah Ta'ala, Ya ayyuhalladzina amanu la talhikum amwalakum wala auladakum min zikrillahi wa may yaf'alu dzalika fa ulaika humul khasirun. Hai segala orang yang percaya akan Allah Ta'ala, dan jangan melupakan akan kamu oleh harta kamu dan oleh segala anak kamu daripada zikrullah, daripada mengingat Allah Ta'ala. Dan barang siapa yang memperbuat akan yang demikian itu, maka mereka itulah yang sangat dapat kerugian di dalam negeri akhirat. Jadi kepegah oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, gepingat gedanyo bahawa amanah yang kagebi kepada gedanyo dalam bentuk harta ataupun anak yang kagebi oleh Allah Ta'ala kepada gedanyo, gepingat oleh Allah Ta'ala la talhikum, be diputua oleh harta, wala auladakum, dan be diputua oleh anak-anak gedanyo, an zikrillah, daripada zikir kepada Allah. Jadi dengan sebab kalih gebi harta, dengan sebab kalih gebi anak kepada gedanyo mandum, baik dipelalo gedanyo dengan hartanya, baik dipelale gedanyo dengan anaknya, tua gedanyo daripada ibadah, tua gedanyo daripada meratib, dan tua gedanyo daripada mengingat kepada kebesaran Allah Ta'ala. Wa may yaf'alu, si berangkasa yang tua daripada ingat kepada Allah, faulaika humul khasirun, maka nyankeh urang-urang yang rugo di nanggro akhirat. Jadi kesimpulan daripada ayatnya gepegah oleh Allah Ta'ala, si berangkasa yang kalih gebi harta dan kalih gebi anak lale dan tua daripada mengingat kepada Allah, maka gedanyonya adalah termasuk urang-urang yang rugo di nanggro akhirat dengan sebab hana merumpok tak bersapat amal ibadah. Hana merumpok oleh gedanyo tak amal ibadah, kaka hana petapo kepada nanggro akhirat. Dan lagi firman Allah Ta'ala, Innama amwalakum wa auladakum fitnatun. Hanya saja harta kamu dan anak-anak kamu itu fitnah. Jadi kepegah oleh Allah Ta'ala dengan lafaz innama, berarti terbatas hana mandum manusia, sebahagian manusia.
padum-padum draw. Hanya saja sungguhnya segala harta kamu dan segala anak kamu itu fitnah. Jadi nyan anak dan nyan harta yang kalih gebi Allah Ta'ala nyan jid ke fitnah kepada kedanyo. Fitnah mulai ino idonya dan jid sebagai fitnah kepada akhirat singa. Anak nyan jid sebagai sumber dosa kepada kedanyo. Orang yang berdosa kepada kedanyo ino di dunia dan sehingga khawatir orang kiamat anak nyan pih dengan sebab dosa yang dipubut jih akan dipertamung tanyo dalam neraka kelak. Jadi dengan sebab harta menancit, dengan hartanya kedanyo jid tamu maksiat dan tamu dosa kepada Allah Ta'ala, tablau apa yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Dengan sebabnya berarti di nanggro akhirat sehingga dengan hartanya kita ke pertamung dalam neraka. Jadi nan ke harta ngenanuknya jid ku sumber fitnah dengan sebab hana tak pernah anuknya kepada agama dan hana tak pakai hartanya kepada agama. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula kasih akan harta dan kasih akan kemuliaan itu, yaitu menambahkan oleh keduanya itu akan sifat munafik dalam hati. Seperti menumbuhkan air itu akan sayur-sayuran. Kemudian kepegah li Nabi yang bahwa saji sifat galak dan sifat sayang legedanyo kepada harta dan sifat legedanyo talit kemuliaan ino idonya dengan dua boh galak tayonyan, galak kepada harta dan galak kepada kemuliaan, merumpok pangkat derajat dan dihormat oleh manusia sino di dunia dengan dua penyan, seolah-olah oleh gedanyo taplei kepada tanaman, taplei kepada sayuran, yang sayuran dengan sebab tapleinya mutamah lagak hudip. Bungong irumuh ti uro na tasiram, kan cukup lagak ti uro tamah rayu menancit. Dengan sebab oleh katanya sayang kepada harta dan tamita oleh katanya kemuliaan di dunia, batinyan hana gadah sifat munafik dalam hati. Nantinya, kita ingat sama-sama bahawa nyan sumber pakon hana gadah penyakit dalam hati karena sifat munafiknya hana gadah-gadah. Sabi tak pelihara li katanya. Dengan sebab li katanya sangat gasih kepada harta. Sangat cinta kepada harta. Mesiribai pun hantar pedubit untuk sedekah. Dengan sebab oleh katanya talit kemuliaan idunya. Berarti nyan kehnyan berarti katanya kata pupuk, kata siram sabi sifat munafik dalam hati. Kemudian lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang artinya tiada daripada dua serigala yang memberi mudarat keduanya yang dilepaskan akan mereka itu di dalam perhimpunan kambing dengan terlebih banyak binasa di dalamnya itu daripada membinasakan kasih akan harta dan kemegahan itu di dalam agama seseorang. Kemudian kepegah li Nabi lam umpamakan bahawa dua buah sifat menawa, iaitu sifat galak kepada harta dan galak kepada kemewahan, kemegahan, pangkat jabatan ini idonya, bahawa dua buah sifatnya, galak kepada harta dan kemegahannya ibarat dua buah serigala yang tak perlu oleh katanya dalam tumpuk kambing. Berarti hana tinggal kambingnya dipajuh li dua buah serigalanya. Menankeh bahawa dua buah sifat yang tak pelihara dalam hatinya hana ipabih, hana penakut, hana tinggal
ubina sifat-sifat kebaikan. Jadi ubina bisikan-bisikan daripada malaikat mulham han terpelihara. Han menyambung dengan katanya. Berarti dengan dua buah sifatnya ibarat oleh katanya terpelihara dua buah serigala yang tak boleh dalam tumpuk kambing, berarti hana le katanya keuntungan rugo sabi. Kemudian sabda Nabi dalam yang lain lom, halakal mughsiruna illa man kala bihi fi ibadillahi hakadha wa kalilun ya mahamma. Artinya binasalah kebanyakan manusia itu sebab harta mereka itu, melainkan barang siapa yang berkata dengan dia pada hamba Allah Ta'ala akan begini dan begini, dan sedikit mereka itu seperti yang demikian itu. Selanjutnya kepegah di Nabi bahawa binasa kebanyakan manusia sebab dengan harta, kecuali dit yang selamat. Yang teh yang selamat, yang ke orang watena harta gejuk kepada orang lain, nyampak zerkah lun kedron bacut, nyampak makanan kedron bacut, nyampak belanja kedron bacut. Berarti yang kenyan orang yang selamat dengan harta. Walaupun dit harta, walaupun le harta yang gebi oleh Allah Ta'ala, berarti bertayakin sebagaimana kepegah li Nabi bahawa hartanya akan dipubinasa agama katanya, kecuali hartanya na tak putubit, na tak pakai kepada agama, na tak bantu orang, na tak menserkah kepada orang yang lain. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sayati ba'dakum, ya, selagi akan datang kemudian daripada kamu beberapa kaum, padahal mereka itu memakan akan makanan yang terlebih banyak di dalam dunia dan beberapa warna daripada makanan yang di dalam dunia, dan berkenderaan oleh mereka itu akan kuda yang lebih baik dan beberapa warna kuda, dan berkawat dan bernikah dan berkawin mereka itu akan perempuan yang terlebih elok dan beberapa warna perempuan, dan memakai mereka itu akan kain yang terlebih halus dan pakaian yang berwarna-warna. Dan bagi mereka itu perut yang tiada kenyang daripada makanan yang sedikit, dan bagi mereka itu nafsu yang tiada memada daripada banyak makanan, padahal sangat gemar atas kekayaan dunia. Pada pagi-pagi dan pada petang-petang pergi ia kepada mengusaha akan dunia itu, dan menjadikan mereka itu akan dunia itu sebagai Tuhan yang lain daripada Tuhan mereka itu, dan menegahkan mereka itu akan pekerjaan yang disuruh kepada mereka itu, dan mengikut mereka itu akan hawa nafsu mereka itu. Maka diberati oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan anak Adam seorang yang mendapat akan dia oleh zaman yang demikian itu daripada anak cucu kamu. Jadi meno nyan payang hadis pegah meno. Gepegah li Nabi jamun sayati akan datang sabuh masa wate karab kiamat. Akan teruh kepada gedanya sabuh zaman selaku umat Nabi Muhammad, bahawa pada zamannya oleh manusia dengan sebab le harta
dan dengan sebab sifat yang serakah, loba kepada makanan. Galak dat kepada makanan. Kemudian makanan yang lenyan hana mecih sabuh dua boh macam corak, galak kepada makanan yang berwarna-warna dan le macam corak. Kemudian lem galak kepada berbagai macam warna-warni pakaian. Wate gesuk pakaian, hang getim suk pakaian yang biasa. Pakaian yang mehai-mehai, yang ija, yang cukup lagak-lagak. Kemudian oleh orangnya wate kenderaan, menyajamun kuda, nya musimnya berarti hansip sabuh kenderaan. Hiro dua ge di rumah na kenderaan padum-padum boh. Dan kenderaan ngayan cukup lagak-lagak. Kemudian le orang yang hartanya tergedi oleh orangnya agam berarti menikah dengan padum-padum boh permoh yang cukup lagak-lagak. Tergedi urinang berarti menikah dengan padum-padum boh lintu. Kemudian perut orang yang kayanya berarti hansip dengan bacut makanan. Wate pajuh makanan cukup lele. Monya orang lain berarti saboh pingan kadar katro. Le orang yang truk mupuk boh pingan. Tip-tip orang menan tapi pajuh makanan. Kemudian oleh orangnya dengan sebab le harta. Kemudian lagak kenderaan, gad penungui ke. Kemudian ho yang gejak oleh orang yang berarti pemantang yang kekalian galak. Ho yang gejak mantang dalam pikiran ngayan, berarti yang na gesemiki sagai kepada harta. Orangnya pak tamita penglom. Sehingga pak lom tempat untuk tatamah kekayaan. Belum ke pak lom tempat le kedanya untuk tahu usaha benalom harta, bermutamah lom harta. Dan oleh orangnya bahawa yang jid kepada Tuhan bahawa yang ke harta. Jadi dengan sebab kalau tak harta semiki tiura kepada harta, hana lepas tiap detik ngayan daripada semiki kepada harta, nyan ke hartanya jid ke Tuhan. Ya, kiban jid ke Tuhan kan berarti kana menumpuk muh giat bungkuk giat semah muh. Tapi ho yang gejak berarti harta gehlaule. Dengan sebabnya berarti tinggal ubena perintah Allah Ta'ala. Berarti hana tinggal le kepada perintah Allah Ta'ala. Tiuro dalam pikiran ge kalkulatorian berarti tiuro ge bek sampai narugo. Menyakamunan gepegah oleh Nabi bahawa dan orang yang menghantar yang di belakang kamu bahawa jangan memberi salam atas mereka itu. Nyan oleh Nabi gepegah kepada orang yang menan perango gepegah. Jangan memberi salam ke atas mereka itu. Nyo dalam tasawuf. Dan jangan menilik akan orang yang sakit daripada mereka itu. Dan jangan menghantarkan jenazah mereka itu. Dan jangan membesarkan orang besar mereka itu. Maka barang siapa memperbuat akan yang demikian itu, maka sungguhnya menolongi atas merubuhkan agama Islam. Nyan gei peringat di Nabi dalam tasawuf, dalam sikap tasawuf tanya bahawa kepada orang yang mesiput lagi kepegah watih, berarti hang gebi oleh Nabi padum-padum boh. Pakan hang gebi, yang beda dengan hukum langampung itu. Jadi pakan hang gebi, ya karena menyalam tasawuf, menyata bantu yang urung-urung yang lagian termasuk legedanya urung tak perlah agama Tuhan. Urang lain dihormat, dipemulia, urangnya berarti yang dipotokoh. Gedanya pih menan. Sehingga dengan sebab oleh gedanya tak hormat kepada urang yang pehancur agama Tuhan, gedanya pih ikut tak pehancur agama Tuhan. Jadi hukum Tuhan berarti hana lium. Dengan sebab karena peng bacut, berarti nyan hukum Tuhan hanali tak indahkan oleh gedanya. Menancit
Watai pegah haba le urang yang napeng hukum-hukum Tuhan yang kita gila katanya pih tak katanya pih tak imro teh mentang nyan sikap tanya berarti sikap perleh agama Tuhan cik. Kemudian selanjutnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang artinya berkata anak Adam, hartaku dan tiada bagimu daripada harta itu, melainkan yang engkau makan itu, maka telah engkau fanakan akan dia, atau telah engkau pakai akan dia, maka telah engkau binasakan akan dia, atau engkau berikan akan sedekah, maka yaitu telah engkau lalukan pahalanya itu di dalam negeri akhirat. Jadi keberahin oleh Nabi bahawa getanya yang kala harta ka umbung. Kiban umbung, watena urun tanyang nyan supo rumah, nyan supo tanah, nyan supo mato, nyan supo kenderaan. Tak jawab lek tanya nyan harta lun, nyan rumah lun, nyan tanah lun, nyan Honda lun, nyan mato lun, nyan belang lun. Pokoknya tak jawab nyan mandum atalun. Mandum ata katanya. Berarti menyakamunan gesanggah oleh Nabi, gebantah oleh Nabi, nyan ken harta gata, nyan ke rumah gata, nyan ken tanah gata. Yang harta gata yang ke ubena yang kalih tamakan. Yang harta gata yang ke ubena yang kalih tasak lambabah yang kata pajuh yang ke harta. Kemudian ubena yang kalih tak sedekah oleh gata kepada masjid. Ubena yang kalih tak sedekah oleh gata untuk dah bantu orang. Ubena yang kalih tak sedekah oleh gata untuk dah bantu tempat bet. Ubena yang kaputubit harta oleh gata untuk dah bantu tempat-tempat agama. Yang kenyan harta gata. Berarti harta gata walaupun letat uronyo tak pegah, ubena yang kalih tak habis tak pajuh oleh gata, tak pakai oleh gata untuk bantu agama dan bantu orang yang kenyan harta gata lainkan. Karena bakon karena ubena letat harta ino wate sakratul maut tinggal ubena harta. Obena tanah mandum tinggal. Obena belang yang mandum tinggal ke ahli waris. Ada katanya obena yang kalih tak pajuk. Dan obena yang kalih tak terkah. Yang kuhnya yang tacok sehingga di nanggro akhirat. Yang hakikat je yang kuhnya harta katanya. Kenda pudunya obena nehun. Kenda pudunya dipna belang. Kenda pudunya berangkapat mantang tanah dan rumah katanya. Jadi yang hakikat jih teringat oleh katanya bahawa baik sampai katanya dipengut oleh dunia bahawa harta katanya kan ubena yang tinggal di atas dunianya. Teringat bahawa harta katanya adalah ubena yang kalih tak pajuh, ubena yang kalih tak nikmati dan dipna yang kalih tabi kepada jalan agama yang kehnyan harta katanya. Na belang le katanya mu padum kerak. Na belang dah kena ju mu 40 kerak. Sikrak yang tawakah kepada masjid, sikrak yang tawakah kepada tempat bet, sikrak yang tawakah kepada dayah. Yang kehnyan sikraknya berarti harta yang dibawa kepada akhirat. Ya na tanah dah kena ju katanya mu 2 hektar. Berarti nasi hektar yang tahibah adapun tawakah untuk bantu agama. Yang yang sehektarnya nyan harta katanya. Napeng oleh katanya baik dah beraja oleh 10 juta. 1 juta yang tajuk ke masjid, 1 juta yang tajuk ke tempat menasah, tempat-tempat bet ataupun pesantren ataupun dayah. Yang 1 juta nyan berarti nak ada bantu orang yang lain berarti sekurang juta nyan hak ahli waris, yang ke 1 juta nyan harta katanya. Ya menang. Berarti yang kekun harta katanya baik sampai pengen oleh dunia katanya yang ke yang kalih tak makan, yang kalih tak nikmati dan yang kalih tak bersedekah.
Uronyo segala mukrok nafah oleh kedanyo. Baik dapreh wasit tawakaf. Punya tawasitnyo nabi habis lo nyo belangyan nujuk kepada populan. Habis lo nyam belangyan nujuk ke masjid. Habis lo nyam belangyan nujuk ke dayah, nujuk ke pesantren. Dia bantu anak mik yang berat. Baik dapreh habis. Uronyo mantang rawat tu. Ya, dah hubungi orang yang je, dah hubungi panitia semajid yang orang sumber badaya. Yang 4 belang lon tikrak. Yang kehinan nemu cocok tanam, yang kehinan ke gaji guru yang sumber, yang kehinan untuk operasional pemantang biaya pelak ke masjid. Ya, menan oleh katanya, nyan mulai dari uronyo kan nyan ke harta katanya secara hakikat. Menyakan menan tapreh tawasit habis katanya. Menyagat tak kubahan idunya. Menyajih pih saban lagi harta di pulau hartanya hai patih wasit. Jadi watemunan hana siapa kepada katanya. Ya, kemudian ukenyan berjuta tinggalkan akan dunia itu bagi ahlinya. Barang siapa mengambil ia daripada dunia itu terlebih daripada yang mencukupi akan dia, mengambil ia akan yang membinasakan akan dia daripada hal ia tiada mengetahui akan yang demikian itu. Telah berkata oleh seorang laki-laki bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, betapa bagiku tiada aku kasih akan mati." Maka sabda Nabi, "Adakah sertamu daripada harta?" Maka jawabnya, "Bahkan, ya Rasulullah." Kemudian sabdanya Nabi, "Dahulukan oleh kamu akan harta kamu ke dalam negeri akhirat, yakni perbuat oleh kamu akan akhirat akan hartamu itu akan sedekah, maka bahwasanya orang yang mukmin itu serta hartanya, jikalau mendahulukan ia akan hartanya kepada akhirat, niscaya kasih ia akan mendapatkan ia akan mati." Jadi menau begah. Nah dua boh sinan. Yang pun kepegah bahawa menau. Pat beda oleh katanya talit dunia dengan hana talit dunia. Monya katanya orang yang hana talit dunia berarti tamita ubi perle secukupnya. Monya katanya orang yang talit dunia berarti kalih katanya ubi yang perle talit lebih luah lom. Talit oleh katanya lebih daripada yang mencukupi. Berarti katanya termasuk orang yang lit dunia kepegah. Kala hena harta, kala hena kebutuhan makanan, pakaian dan ubina bacut nya dah kena ju harta yang tinggal. Hansip dipnan oleh katanya. Tapi tamita lom yang lebih. Yang bak tak kira-kira berarti dengan harta yang tamita yang lebih yang sip oleh katanya selama 10 tahun tu ke. Padahal umur katanya handente. Berarti situn katanya kasih tamita harta. Kalau tamita peng oleh katanya kira-kiranya sip kepada situn ke. Yang berarti selam sabah pendapat kamu mencukupi untuk katanya. Tamita le katanya lebih daripada situn ke yang kepegah berarti tamita lebih. Dengan sebab mita lebihnya bahawa katanya berarti kira orang yang lid harta. Kemudian bahasa bahura oleh sahabat Nabi katanya berkaitan dengan harta. Ya Nabi pakan oleh lurnya hana galak mengingat kepada mati. Pakan oleh lurnya hana tingat kepada mati yang kadikelun. Gejawab le Nabi, "Pekeh gata na harta?" Na jawab sahabat. Menyagata perle kepada pengingat kepada mati, tak dahulu oleh gata bekal untuk tak mati. Berarti menau pegah Nabi.
Pakan oleh katanya hantingat dan hana galak kepada mati karena galom nak bekal yang tak kebah untuk tahu kepada gedih. Maka kepegah ahli Nabi nyak tingat oleh kata kepada mati tak dahulukan. Tak peawai harta kata le untuk bekal segalom kata tahu kepada akhirat. Nyan baru tingat oleh kata kepada mati. Lagi umpamai na urang galak aja umrah, galak aja haji pe awai yang gedahulu. Kan awai gesetor peng, awai gesetor harta. Berarti wate kalih gesetor nyan pangkai untuk haji 25 juta. Kalih gesetor yang untuk umrah. Pat yang gedu ati uro, ho yang geja ati uro, tip uro tingat ngayan. Kepada hun untuk haji, kepada keinginan untuk umrah. Menancit kepada akhirat. Tingat oleh katanya nak akhirat, galak oleh katanya kepada akhirat bahawa tak dahulu harta. Tak musyrikah nyan hartanya berarti untuk pangkai tanya tahu kepada akhirat. Tawakah oleh katanya yang wakaf nyan tahu kepada akhirat, nyan baru tingat oleh katanya bahawa nyan tacok kembali nyan pahala yang tak musyrikah dengan harta ino-idonya. Jadi pakan oleh katanya hana tingat kepada mati, hana tak bersiap harta oleh katanya untuk tahu gedih. Menyena oleh katanya tak bersiap harta untuk tahu kepada nanggro akhirat, berarti nyan galak oleh katanya mengingat kepada mati. Nyainan dengan umpama yang kepegat oleh Nabi dan menan contoh sederhana idonya bahawa kiban oleh katanya pakan hana mengingat kepada harta, hana mengingat kepada mati. Jadi onan kementang. Jadi kesimpulan bengahnya bahawa anak dan harta dan perumoh nyanjit ke sebagai fitnah kepada gedanyo menye oleh gedanyo hana taba anak, hana taba da perumoh dan hana taba harta kepada akhirat. Dengan sebabnya nyanjit dipelalai kepada gedanyo. Kemudian kepegahlam bahawa hana gadah sifat munafik dalam hati gedanyo menye oleh gedanyo mantang cinta kepada harta dan galak kepada kemuliaan dunia. Dan kepegahlam oleh Nabi bahawa dengan sebab dua buah sifatnya, galak kepada harta dan galak kepada kemuliaan di pemulia legop idonya, berarti lagi umpama katanya tak pelihara dua buah serigala yang sabi-sabi dipajuh amal kebaikan katanya. Dan sabah tu bahawa teringat oleh katanya nya ali katanya tingat kepada nama dika bahawa uronyo dan sampai teman-teman benar tak bersedekah oleh katanya, benar tawakaf harta oleh katanya, benar oleh katanya aruh harta katanya bak jalan agama. Jadi tak persiapkan kematian katanya dengan bekal harta ilai awal yang tak berdahulu kepada nanggro akhirat. Jadi ohnan menteng wallahu alam bisawab. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala